Ndizi TV Ubwansu Bw'omugusi. Biyamano sana mwanchi umurigeri abigita sene kia Ndizi TV chinga kyogenda gusangana into ime umurubiri w'ensaki abo no mambe atogukwariga bena sentunda ya gatatu asege kekerege kebosio turashiko batokomera no mugeni bili tukolia rero iturabe tugusanga amange kondo mwanchi umurigeri inyora nabakwenda gusangana into ekerenga kya oseli boliri yago wetrase namba yisimia 0792192834 elinde tobe togukwiranira boigo so asense media mitandao sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Korende tigangali ni umugeni wili tukolia rero atumanye na kyakorukwa na endenga yakorukurwa sorogongo rwa gusi. Karibu sana. Biyamano yo Minto Frida. Nchenkorukwa Bernard Nyamwaru. Okay. Inde omonogeri gose mukurugenzi aseri shirika likuru kwa Juhudi Africa eyuere organization ekoegerera uburonge bw'abantu na kurigereria nga biribiganirie gokorekana gocyasa abantu biro buronge bwabo byabayikiranire na balia bakogendera gusalia usekoura usekurwanereria uburonge bw'abantu nandi twagenda nandi twatinana nabarabo egere banyora irensemo yabo. Okay. Karibu sana alishirika nige gasorgongo rwa gusirire. Ntubwati office in Kisii, ntubwati office chetu headquarters chire Nairobi na Mombasa Kilifi. Okay. Yes. Karibu sana ase studio. Asante. Elinde tugusangana umwanchi umurigereria. Biyamano. Aha, kolinde ntwaro chenga amatukabera itriga ensi ya Kenya yabeteke gucengera emyaka 14 ya constitution. Kero kindi korata tebingo obuya wikatiba ya Kenya gesa yabeteke guca mborobyo. Anene moisonde na kwandra igoro ya chitariki ya 25 na isatu ekero isano na ibere ekero ekatiba ya bete egegwakirwe kura na ende ganchirwa gotoraha ase Kenya yaitu buna aba Kenya 20 kwa jumla omwaka w'ekiri bwibere wanse na 10 umutinyi urengo gatano gatatu na kwanera igoro ya ekatiba na ende kwanera igoro ya katiba ya Kenya ekara basoma ekatiba freedom into article 1 ye katiba yaitu gosege pengere gitangani egego kwanera igoro ya chinguru chire asomo Kenya ne chinguru echo otambe ekatiba yaite gotebanga nabo togochara gochitumeka buna chire naende buna tole gose naende tonyare gochiana na bune yeseri gochiase abarai asogo chora abarai. Yani asige songo bagotebanga the sovereign power belongs to the people of Kenya. It can be expressed directly or indirectly. Ekero kurigereria ekepengere kigitangani kiamanya kwa omo Kenya chinguru chiokoro kwa omo Kenya kiamanya korangeria egepengere gekoro kwanga chapter 4 egokwanera igoro ya oboronge nobosibure bwo Kenya kabisa oborongo bo nobosibure bwo Kenya igobo bwate chinguru chinene chikoro kunga power ase article 4 chapter 4 ego kwanera igoro ya fundamental rights and freedoms. The right to live yani nga omo Kenya niga bwato buronge bwo komenya Kenya. The right kuba associated ne political party and yonse omo Kenya anchirete koba goseko anchire koba gose kobwata ama adili ye kiama kelia ebirengera libya bikorete kimwe otubwato buronge nobosibure bugotara Kenya na komenya Kenya na kugura uburi mu Kenya na koba mu Kenya andonsi obuna bwo uburonge bororo ne chinguru chikatiba yaitu ase ense yaitu. In fact a milestone
ingira neriri boli anataka kuwale yake gotu obo milestone gose obo bwitu atwarire ase katiba ya Kenya no bo mubuka nga ncherero igonkuru kwa mu Kenya by birth war asoko iboru na bali bachire kuru isiko bachire buna by migration bachire bancheirwe koba immigrants in Kenya batwarire egento gekoro kunge passport ya Kenya barukirwa aba Kenya nga rero Frida nabo nkogenda asakoro ku West Pokot ngorobolemo menyororo obuna bwo busibole bwoka na obubwi twatwarira ase katiba ya Kenya goikera litukulia rero nabo nkogenda nonya nkwerende moina alibusia ngorobolemo ngagacho muchi inje ngoro komoke obuna bwo oboronge amini obubwi bwoka ndakwanire twatwarire ase katiba ya Kenya otatigekero kurigereria ase egento tokoraka nga fundamental rights chapter 4 ye katiba yaito ya Kenya ebinto mbiro ebinge byasalikire number 1 ekero gukwanira article 37 ye constitution ya Kenya oise ko soma se kwerende yu igego tebanga omo Kenya nanchire wakeriogi omo Kenya nanchire gokore kwerende korobekana omo Kenya nanchire kobeka a petition gose obeka egento gikorukunga okoboria gose ebirero biaye ase chia bisi chia serikali ya Kenya na asabarai ba Kenya aso kwemurungania nga ebinto gete ase katiba ya Kenya mbira korubuya inkingo teba katiba ya Kenya ekero ya akeretwe ekura naende ebendere gateneniwa chitalikia 2025 motienyo gatano gatatu mwaka bwechiri bwibere mewanze na 10 alie Uhuru Park aso mosike Raila Amolo Odinga arenge ase omosike Mwai Kibaki the late arenge aba Kenya bakagoka nensingima ekagokanga ase chikatiba cha bekirwe inse ye chinse chire ase elioba under the earth gose under the world katiba ya Kenya yarorekanire koba erengi ya mono kabisa ekero bakora igo na ekero chinse chinyinge chiatogie katiba eria ekagera nga Kenya egachigotwara bono bosibole bogwetenenera na koroisia chi serikali chikoro kuchia gatuzi devolution igeyo ekabe milestone asenga kiye yunga ngochi tole gotwara egento gekoro kunga decentralization yani korusia chibese igorari ase central government twabwate serikali ya yemo yarenge kurigerera chibese naende chibese chinchi kobagwa buya gochia saba Kenya kara twabwate 8 provinces engakieria bona chi serikali chikarosi wemerongene na isano na ibere ekagera bona chibese chikobagwa gochia ase chi serikali yechi wotatigo botumeki bwakorekanire bobe so twatwarire okogenderero kuya korogoke ase ugatuzi okay ngose ase katiba yaito ya Kenya nande ngotebanga ekero kurigereri ntwabwato gochengera kwe miaka 14 ase katiba yaito ekero gesa yaga korete yaganjera nitwe gutumeka buna richi kurikora mu Kenya igonde no moichano freedom into igonde no kwemurungani igonde no bororo bonene inge katiba yagerete rero iga Raila Amolo Odinga Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka Martha Karua bonsi baikaransete na babo Ruto balenga ali ase Uhuru Park litukoriria kere katiba yancheretwe ekaleta devolution ekaleta birogo birororo byo bugabana kaleta birogo byo MCA kaleta birogo byo women rep kaleta birogo byo senator freedom into ngachitariki 10 itariki 2022 ekere katiba twabwante gochengera amarigane akagwa amange mono enkora yane ikairianyika ekero nkorora president ya Kenya etali kubeka litukeria nsemo asogo chengera obotambe obogare na ekitwanyorire buna intwe aba Kenya ase katiba yaito komoranga igakogenda kolonji Raila Odinga alibogere mate nche no muntu onde very pained goite kera litukoria rero no nyera Raila Odinga oyobeire gakwegerere katiba ya Kenya
taire tino nyene ritukiryo enense yemo asiri tukirio koira nerigotebia bakenya nga aserero ngogenda kubekerwa egutwa na president ya Kenya ngochi koba endorsed koriye kerogokia AUC gose African Union Commission over chair was over president igon koira ribagarike nga ngori abakenya banyare gochengera na kwegokia asiri tukiri. What did we see? Ritukeri abantu baitu bachiete bare kogenda ase ko celebrate mangane ye katiba yaito bakabwatwa nigo bareke Zimbabwe. What nonsense is that? So you can see Frida that indeed katiba yaito bakenya bakorukwa abana siasa mbasigetie katiba yaito. Yes. Kolengana naye nsemo yago nkikeli kuaga netie umuraibu ensabe kagukora. Igo naga netie president ya Kenya ritukerio atorangeri 20 Uhuru Park. Akira atorangeri Uhuru Park. Arangeri abana siasa once. Arangeri Raila Odinga. Amadinga Raila. Ngonye tali yaye. Mwabwatiranete nomuske Yash Parigai. Na Constitutional Review Commission. Mukabwatirana nomuske the late Mwai Kibaki. Mukabwatira naba abashimiwa bange naba abarayi baito mukabeke katiba yaito angarero ntolia story yiga warori. I was expecting the president of the Republic of Kenya ngari tukoliria ogochengerana ogosegeta Raila Odinga kogenda koriya ekekurende keminaro kelikia AUC chairperson ekiarenge gokorekana Uhuru Park ekiagara. That is a symbol of solidarity, is a symbol of success, is a symbol of unity. To kobogoria ritukerie president rike bwente gotoleta amu egera to chengeranie twanziamo ngaki Raila Odinga ayenayo ogerete katibe yerororo bono rero tiga twanchiranire buna abakenya na intwe tokoendosi buna muntu kyoyo a chairperson ya AU contestant. Okay. So inje no muntu nda grief ayo minto Frida. Okay. Biemuna sana mwanchi omurigereria bwigita sene kyandize TV asema mbia bono iga nigo togendete gusanga nere Bernard Nyamwaro yogendete gutumanya alitwabere tuwikirania korwa katiba ya Kenya yabete kego chaka goika asi abere kego ika sobokorere bwe miaka 14 mwanchi muriengo kwali bagalia bene ligusanga nintu asema mbia bono iga tumanyi ngonga yokubwati umuroberi koru nayo tumanye kerengere kiago kubwatikana ne katiba yiga norochenga narabete abwenete gokorekana gese katiba ya Kenya bakego chaka yo mwaka w'ekirubere na 10 ningi kelintu bana Kenya turabeto gwesoke bene nabo igokwegokere igosanga na intwe asumurubiri gwetrasi namba yesimi ya 0792192834 boigoso asensemeri mitandao ensema ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Korinde tocha sensema yabo Bernard ngote banga ekirika tibe yiga yabetike gochaka obuyambororo na indobo bembororo so far ningi kelia ebuno mo Kenya orabe ko wesoke kelinga ekatibe ya 2010 kuriyaga chagete ebinto nebiga twabere to gwachiva. Again, to achieve is devolution, implementation ya devolution. Kero kurigereria ekatiba under devolved governance na ego kwanera igoro ya formation of devolved governments. Ekatiba anja achite ekaba implemented eganjirana tukatwara chiserikali cha ugatuzi. Ine milestone tubwate ere nene mono ase katiba yetu ya Kenya. Ekiagera ngonye ndibono tutabwate chiserikali yechi anga abantu buna babo simbara timbabwate emero. Anga bado maybe ndagureti baga kale kuburi gentu kiek obujumbe kiagera ekero ekatiba ya rengororo ntwabwate obugavana. Bono twakirietirie meremo asa abantu 75 na babere abo baraba abande bagokora babuya abande bagokuruma. So a milestone gose okogendero buya twarorire ase katiba yaitu neringa nja created employment ase okoreta chiserikali cia watusi tukaleta employment yo bugavana yaretire employment yo women rep and yaretire employment ya ba MC batare ngororo abo barabange ase majority ase buna barai ase serikali ya Kenya nabo igorinde abaseneta nateba barororo. Number 2 kando neyo
at least ekatiba ya Kenya ekere gukwanira mang'ana ugatuzi ekiagere ine rere agenda nene na ibwandrete gukwanerwa na gusigitu na kurindu chibese cheikire kurwa alias chiarenge kiganche kemo at least chibese ncheikirete ase ekero ugatuzi ya chagete mwaka 2014 aba kwerende basoete orabara iba ugatuzi aba governor aba senator aba women rep chibese ntwaroche mwaka 2014 wika mwaka 2017 ntwaroche freedom into chibese chigocha nonye nkusi yaito buna mumanyite kero kware kogenda busongaria mpaka ikagera nonye na into tugache gutwara Central Bank ekiagara chibese chiachitororo chinyinge chibese chirase mebuko y'abantu chibese chisakarete gaiga ogochigoete iga kuomera na chibese chikugotuoma wasangia manoti ago kogocheiga kwabugoria kwabe ko mubuko wasoaria kwagore simiti kwanda kwa soaria wakane fees mpaka nonye ne governor yarengo musike Elfis emeritus Elfis Maribongwa agateba nga chibese chiabire chinyinge chinde chikale gotara taunia tika Central Bank yeche gusene chigacha ne chigachake tugatwara institution yere nene ere gotoka Nairobi na nde gotoka Araria kurende Kisumu lakini tukanyore institution ekorokunga Central Bank branch in Kisii. Why? Because ekatiba yaito yachete kareta mangana ugatuzi ne chibese chigache chikaumoka Kisii iga chikaumoka ne chikaundi chinde lakini chikaumoka Kisii mono ikagira tukanyora Central Bank. So that is another milestone agenda nga chibese nje ikereta abantu emebuko lakini goikera boniga na bubu bobe ngendrete koranga bese njira azabantu emebuko y'abantu. Another milestone agenda ndakwanere igoro ye katiba yaito nelinga nonye chapter 4 tirarigire ligumono igoro ya fundamental rights cia Kenya at least asili ningo tema tole kogenda twirwanira in fact gento ndagete goteba nkiringa ki okorekana abakori emeremo be serikali ase ugatuzi chapter 4 article 37 eliye gotebanga togende turobekane yaba igereire sana tinanya korora abakori emeremo ba Kenya bagwa kuchitia gas by the way omaete narorira abarimu bakupet narorira abarimu banat bakorobekana sana lakini nanya gokora freedom into nanya korora bagwa kuchitia gas in fact ekatiba ya Kenya ige koigerera abakori emeremo mono wetani no yena abananchi ekiagara abananchi barabwekara bakorobekana igo bakomerana n'abasigari n'ekitiagas n'ekibunduki n'amasasi n'ekinyaunyo noko kora akoro kuba abducted by rubabiswa incommunicado batamanyetiya civil but it is a success story under article 37 that abakori emeremo ba Kenya barabu ekatibe yene basigete mono nkwaro cha barimu bakoire biuni igoro bakupeti moisonde bagotara bakobeka jibubusera babwate freedom yo wakoraki yo ko picket ekina kinda atebe nande milestone yende ne milestone yende na ateba ngaki okogendera we katiba ya itonko linga ekero kurigerere buya ase katiba ya ito ya Kenya okogendera kwachire nkolinga anenerende nonye to goitwa street intubuna chi activist na political analyst ekero twachire kobolinga tokorwo buronge boito at least a judiciary njama chikoba a bit independent ekiagere katiba yaito igete gento gekorokunga independence of independent commissions etobwate independent commissions like chabo EACC ndobwate chabo TSC nabo igo ndobwate independence of the arms of government asobwango iga ntwama chetikoranga ekatiba yaito njama chetikobwaterano as the three arms of government tobwate in the judiciary tukatwara legislature tukatwara na executive ntwara ochime swata tuateba kominyoki gochie court na ebi case tokotebanga obunereri mbole yiga chibese chiabekirwa chibilling chira chikoleto na legislature osaba jumbe baito in the National Assembly chire chiko gandamizo mu Kenya ntwara oche twarorire nga at least ekatiba yaito njatemire kolendwa ase egento ekoro ku independence of the arms of government abwase
the judiciary yatema gukana ebintu ebinge ebibirema mincha nebirengererio n'oburunge bw'omu Kenya ari ase court. Those are some of the issues that we can look into, especially muna kwarore a finance bill eyatugutwa warorera mangana ye kwere ndege ntutokoroka nga chief gose NHIF oroche court yakana including the high court egote bange gentekinge konyara gokorekana ekiagara nkebwatirichi richiko igo ntete gotebanga at least ekatiba yeito ase egento yokoroka na independence of the arms of government judiciary aronja atema gwetenenera na kulinda haki chiabo nerichiko ne katiba ya Kenya ase okwegera oburunge bwo mu Kenya. Okay, bia sana benadase okurwa ebirengerero byago kubwatikana ninganeyo akurindekero kurigereria nto batukokwaniraga abunga Nonyachi county chabete chigocha nonye devolution yabete kego korekana abantu mbarororo bagendete kwira ni chi county magega kerokende inki totago tumekera ali chikeri ganara kubo imukeri getambukero ekegera nto bwato bosibule ono freedom tete gotebiga ayuna ara matemu twanyorire asakararigo ayana ara matemu ara manene bunaria ase gitabu kiringo soma yekuru kwe Biblia a theological book ngo gasoma Biblia egotebanga amatemu mwanya banta nyorete asogo soma kwae weke bungo kia gatatu ekero omosubati achieta kaumerana nengendansi egotebanga engendansi ekamungaina omukungu okorokwawa akariri tunda riomote ogati naenda akaribogoria aka omugakoye akariroma mamincha nogo chikaneri chiko riarengerie gitabu yaki a theological book ye Biblia igonga mwanya bantu ase bari bamwegenete nyasaye orio tongete mwanya bantu agaswa asamate mwakare na kare na arariaya yogo chandika na yarayagere terero tore yiga yoko umia na gokumia na kuko tubwate warorire yogo kwa nga mwanya bantu tari gukwa bone mangana achira ase katiba ya Kenya na araya amatemu na araya achire ngaki richi korira ase katiba erigoteba under chapter 6 of the Constitution of Kenya ego kwanera igoro ya amangana yoboteneneri ase chiafisi ose abakori emeremo ngakibabwenrete goba gochakera mangana ngakibako bakorigereria abakenya yani ekera abakenya bachire chiafisi echo ngakibako ba handle number 2 ekero chibase chiachire bune chibono che ugatuzi chibase chigo chabuna kisi 13 billion warori chibase chiko genda kwerende Nairobi County 30 billion chibase chiko genda Nyamira 8 billion chibase chekero chiachire ntobwate under chapter 6 egento yekorokunga financial money prudence in financial management yani egukwanera chapter 6 egukwanera ngaki omokori emeremo oyo chorirwe gosorikirwe abwenrete kulinda chibese chiomo Kenya twamana kuburi ngaki ekero chibese chiarigwe amatemu atoikeire ningie katiba egoteba omonto oyo a step aside yani aruobisi abere isiko aringorigwe kera aringorigwe achangire ngana abwate obukurumi goso tumekire chibese bobe korengana na machikaria akwegerera obotumeki bwechibese yani Public Finance Management Act abasacha n'abakungu babekiru chi office barechi governor barechi senator bare abajumbe mono buna abagavana azugatuzi babekira abantu babo ba finance ba procurement bakwa abakungu babo emeremo babana babo emeremo yobo koreri ba abasubati babo chi girlfriend chiabo baba emeremo mamincha neri chiko elio lirase katiba ya Kenya igokwanera amangana Public Procurement and Disposal Act ebwate ngaki ekatiba begete ngaki abantu babwende koye guchikonda omugaba nabuno oyo kisi omanyende ntobwate ebintu bikoro kubuna egento gekoro kunga control of budget for example eyuere ase egento gekoro kwe katiba ekiagara it is a commission error kwa yule a control of budget ni institution ere ase ekatiba egasi ya no kumurika obotumeki bwechibese ase
county ne serikali yonse ekera basangiri ng'omonto oibire chibesa na kitokobori ng'aki amagosa yabwekaina yabwatete mechande ye nebibe bibi abwatete Adamu nawo ali asomugondo Eden ekera bya babwatire kose babwendete gukumeru buna Adamu bakumere tuwe ege susuru yogokwa kale na kale osabanda ababwende gukume bagukumero ng'aki a commissioner yachire korokwa EACC Ethics and Anti-Corruption Commission nere kumulika chapter 6 igoro ya obokoreri bwabakori emeremo be serikali nabo igo state officers babwatu babe kwime babe sa church abande ba urwe emeremo. Those are the problems and the challenges we have as a nation, that the constitution is not followed. Why? Tiga tutebia abantu ba minto freedom. Egento gekoro kwa mwanasiasa o Africa. Ebibe byo mwanasi aminio moikabwo mwanasiasa wa Africa igereiga atuara amaisa manene akoranga ichibasi chyo mu Kenya chire akurume bwangu atuara koboko konene ekera achirorire na amaisa manene achirusi achikombe achikombotori achigachere family yaye atuara omuntu omonene okogenda kutumika chibasi chia kombotori chyo mu Kenya aragere bwangu egero nakyo korora batuarete ebitore binene amana gotwara omotwe omoke otabwatio bongo bwoko inyora ngo Kenya oyo nero mwakirite kura goetira ase katiba article 1 egotebanga the sovereignty of the people of Kenya igera ase chinguru chiabo agodonate amondo oyo bwebanga Kenya oyo mama Wanjiko Mbochabeli Okioro nabo bayimogete mambi chuni ekere mbureko batwera omugasoko baka enjara babwate bakarobekana esiororie kabaira bagachora abantaba gucyararia gucyase obojumbe gucyase obogabana gucyase women rep baba Frida abantaba bamanya koimoka beba babo gori kibese kibarabwe gasi yabo no koigatera gucyase kinda cyabo basende ebitore buya bamanya gotwara amatwamake atari koigunga nki Frida bagukwana bayimogete mambi Frida bagoteba toroseriwe para tubekirwa amache toroseriwe stima abana baito ekera abajumbe bale parliament batebenga ki yaya kibese kimogo cya go classify omwana wo mutaka no wo mutenengu karatiga tiga kero mu Kenya ekiagara ne right ya omwana Kenya omwana o Kenya konyorege ntuge korokwa chisemi. Under the Universal Declaration of Human Rights, education is a universal right, is a fundamental right. Tobwana tiko chachi mu Kenya. Rika babo soro, babo Jafet Nyakundi, Zairi Janda, Korugusi, bakogenda in the National Assembly, bagenda batwara matama nene, bayiguninki aba Kenya bagukwana Korugusi, egasi yabo babwata matama ke atinete atali koiguninki abagusi batagete, egasi yabo no kweya chikonda, bayachigalifana chabo chikonda. So those are the challenges we have in the Constitution of the Republic of Kenya. Iya bete promulgated okonya omo Kenya kumwegerera kumurusia sobotaka bwakare na kare komoreta ase obotenenku no kogenderera buya na bwesibi buya muno mate bonondeiga akagotia gambwate gusina akagotia kama ngogenda na gasibi na tebinginya kebagonga kibaba kasibi ninje ndangiri ungenda njikorere kana tero kananga na abire bubi. So the challenges we have nesengencho a Kenyan politician an African politician nigaichire no moika racism gose ethnicity gose selfishness gose egocentric enkora arigereria kagale friend kane na kugagocha kankuna buya na oroba na ababurunge menye myake menge ekiagara nande njikori yobogambi nande kimona kibasiane mbwate na ibori abasubati yange batatu bono guikanda ababeka ndusi kibasi kya Wanjiko nchibeke njiko bakana nande ngakingo kora. Those are the evils: selfishness, egocentric. Ebento ekoro kunga stomach na kiba koro MPs yani aba jumbe chingurue wayure na kiba koro kerugo. So the challenges that we have, the problems we have, asengenje ya implementation of the Constitution of Kenya is because of the spirit of the Kenyan and African politician oyo obwate obonche ere egesa kukia. I can tell you, look at Raila Odinga for example. An astute defender of the Constitution of Kenya all through.
lakini ekero komosoma deeply you realizing aki ere ni gagotumika the masses without an apology konyora those powers egere through those powers anyore bintu bikomochera asere. It is very useless to see a person of such stature, a right honorable Raila Amolo Odinga, oyo tuoro kera iringa kitoko minyoka sobo sibole boito wasangi ngomo sobati oye ekero tu akorire chikura omonyero koye nero kobekwa aserieta likogenda East African Legislative Assembly wasangi Kalonzo Musyoka omwana oye nero gotumwa East African Legislative Assembly wasangi Ruto nero gotumwa omwana oye ase kurende this institution abega tu recently enyaruka yaye wasangi enyaruka yaye nerere the chief blogger. So the Kenyan politician, the African politician ntoko nyara ko implement this constitution until the spirit of egocentrism, selfishness, desire, passion for self-glory, gratification yaruror angonye ndria ekatiba twarenge gocha kuruzio moikoyo angekero GNC the young generation bakogenda in the streets will agitate for liberation of this country. The rights chiabo chibe looked into balige ekero bago sabanga let there be creation of employment, let there be these evils chirorochia ethnicity amangana clanism amangana authoritarian leadership eruororo. Let us have again to korunga universal and fundamental unity. Tigomo Kenya aligelu no mo Kenya. Ebe na so mete, ebe ta so meti, era baro motaka, ebe talio motaka. Tiganyore these rights equally. Warori. Yeah. Wamana gosangia. Ruto operate ya basigari. Oletire mpaka the forces. Ekorokunga the disciplined forces. Nga etange abantu mbaba is koroki the world the rot which is in the country. So the problem and the challenge to what my sister is that ego to what abane siasa be anchete na kiye kolege kogera ebe anchete mono tarehe 27 not a single Kenyan politician who came out to say let us celebrate the 14 years of the reign of the Constitution of Kenya. Okay. Bena tuira nanga se constitution ekiagara ntwatebangane toeto bosibole ekera baraya baiga babere bagoso abisi onye ntwisenegeti no bokoreri bwabo ninki ntubuna abakenya tubwenete gukora intubuna abakenya. I can tell you the challenges we have na abakenya. Ruto igaire abasani baye emeremo chikandarasi. In fact ndade godebya abakenya. Chivese chire Kenya ne chinyinge mono. Oise korigereria ingmanya go to answer your question. Origereria chi roadblock chire in the country. Yeah. And we have done the survey, we have done again to go documentary chivese ire nga chigo sangere kire para. Kisi chivese chigo sangere guchipara kisi yok. Basigari bakuruzia mizini 100. Nchiko ba less than shilingi 1500. Aka chi roadblock Kenya ngima. Out of 47 counties. Lakini yomanya komeja major roadblocks ejijigo sangeli about 1 million or 2 million. Ikoto sangeli chiba chinyige sana freedom into. Okay. So what is the problem? Na ninki to bwendrete bono gukora. Amo Kenya nkia bwendrete gukora. Ego mo Kenya bwendrete kogende court. A court elinde mokonye. Lakini chwa ni yominto tikango tebigarera. I have around 17 cases in court. Warare. Echinde imbegete njebweka echinde organization inko represent ebegete against different county governments and individuals in the country babere asobo kurumi abo bachire mamincha neri chikoliko kwe katiba joa I mean freedom into I'm sorry freedom into ngogote biga ekero mo Kenya bwente kogende court asi kiega ndogekorokwa interpretation of the constitution nga kijibase chibona chiko tumeka ababarire nga kibagokoro wasangio mo Kenya tabuati bese agofire yekineko in the constitutional court a constitutional petition onyore loye go represent ekiagara aba Kenya talibons biwa understand rijiko ne katiba elindo onyore loye kugenda gutene na sekine kikwabekire rero igana mongo sanginga simbara atiolire chibese warorire tingo yende court njebweka tingo nyara ko represent
goikanga eloye gosaba shilingi 1300 omoya in advance a deposit ya 100,000 ekoti yaria charges yene chingechire a constitutional kofile case is about 1500 korosia petition ni goiko o oria koroseri na bintu binde nabachigo koira around 25-30,000 nga yomo Kenya goche kurusi bese kero Ruto anganyiri chibese kurwe emebuko yaba Kenya ochiro gachire bwa Yesu gai nga yomo Kenya goche kurusi bese aende court egenda atine nororo omuntu oyo ibire chibese kurku mugabana omojumbe wairemo girlfriend etenda omokurendo mo women rep oyo o exaggeratedly etangie koguru 50,000 nyegorire 1,100 nga yagoche kurusi bese agende court so bono igotole buna twatigaire buna abana ba Israeli yengo some gitabu kie kuondekie gie theological book nga omo Kenya otigaire azeruru bono nonye Musa uri orenge komora tari ne chinguru omo Kenya otigaire gatigati yenyancha bono nonye Musa nyimbe yu arego chigwaka mache aira nekira atambukiria abana ba Israeli yengegu nyimbe yu tei bona aba Kenya ba drowned ose ba meriru gatiye nyancha ne merindo yeme chando yogo tatwara chibese elinde banyare gwetenenera asogo defend the constitution ekiagara the first step omo Kenya bwente gokora no kogende street agenda imokia maboko igoro na mato atebenga ki omo gavana oyo ntomutageti omo jumbo oyo ntomutageti omo MC oyo ntomutageti but by the moment yakogende street omo jumbo oyo no mugabana oyo ekiagara akwerenda abwate selfishness ominyokire moino as a police obaire gente kiagara na abwate obatebiringa ki ndendere rieta akajitia gasi bantabu mbaje tigo sabagento kieke mbaje tigo sabe permit yogokora peaceful protest na picketing wasangio mo Kenya naendo umire ando ogendo chikonio bolemo ochikwerwaria oso kule na anda matanga chikobeku so that is where we are in a frenzy in limbo etore asegatigati etore between the devil and the deep sea yani enyanje ntambe na kirecha no tore gatiabu kogo chuka sekerecha ogokoriro kuri okorigere gochia se nyanje ntambe yakomerire kwairire ono no amo Kenya rega my sister. Yes. Okay, yes sana. Mbona sana mwanchi omurigereria abweta seni Kyandize TV. Ani gotoganta gusanga ime omurubili wensa kyabo no mambia stoganta gusanga na Bernard Nyamwara kura sensemeria Juhudi Africa. Oyo gendeta kurwa ebirengeli byaye kobwatkana ne katiba ya Kenya so bukolere bwaye bwe miaka 14. Go mwanchi omuri na karukirengeli kyabo kobwatkana ne katiba tumanyengonga na real tobere togoikirana bunne katiba kuri yaga chagete na ritobe tugoikirania sense ya Kenya na ende maunchiri kiali oroche ayabuno mo Kenya abwenerete gokolekana igo manchumule goikiraga abo yaturaswa asumuti mukomo keigo to siomia chiduka tukoirana ntobe tugosanga amange. Ndizi TV Obwansu bw'omuguzi Wule butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ibintu by'ugutumika nyumba by'ukoni asiduka okwagachira by'ubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari iki cyuma cy'ukwagachira
amabati, imisumari, chisimiti, chirangi, chisengenge, chiwilbaro n'ebindi binge. Nigo bagukubugurira umusigo ekero kwagurire guikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda nsiyasure ensiweta usobatarire imeyo mu cy'ubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisi usuba kirisimi asikinambechi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Garnet Electronics niko bakoletere ehofa yiri gusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igati ebintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka meyo mucyo kisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iyi nedukore gene ase